Menyikapi penyebaran COVID-19 yang sekarang ini semakin banyak, maka perlu ada usaha yang dilakukan untuk memutus rantai penyebarannya. Seperti hal lainnya, batuk dan bersin juga punya etika. Batuk dan bersin yang kita alami dapat menyebarkan virus dan bakteri kepada orang lain. Seperti apa etika batuk dan bersin yang benar? 1. Pakai masker ketika Anda sedang batuk dan bersin. 2. Tutup mulut dengan tisu saat batuk dan bersin. 3. Gunakan lengan bagian dalam tangan saat batuk dan bersin. 4. Buang tisu yang digunakan saat batuk dan bersin, dan jangan lupa cuci tangan pakai sabun.